Namdaze rishiliye Radio Dunia We. Zadjiri ndiyo masiwani. Asubuhi bora djuha likawendo Misiri, e radio ya Farantsa iridjuliza ukaya. Écoutez la différence avec Dunia We. Washilizi watukufu wahe Dunia Web, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Riwaswili ula wakati wasi umulishani ye taarifa habari yahatru ya hizi nyakati zinu. Taarifa habari ikao nge itekelezwao harumwa ze la mashini ni Abu Silia, Bibi Rabia Abdallah harumwa ze paza sauti. Habari kamili. Ngaribuwao ye taarifa habari yahatru hulawana ne le suala la uwambushu. Na hunu ngaridjo wonesa ukaya ye markabu ya Citadelle yahe le shirika la baharini la Maria Galanta itriya nanga ha mara ya saya harumwa ye bandari ya Mtsamdu. Na hunu ibaliya mabiria ikao ngapvo walo na karatasi na wandru ikao kwatsina karatasi warengwa ha igozi sha nvuu ha upvehwa harumwa ye masiwa ya Komori. Na holiho nde le suala linu ngaridjuwao ya uka ye sirikali ya Komori waonesa ya uka harumwa mahadisi yahao ne daula ya Farantsa, waharaya kabisa o mdjo wahe yaho wakazi waenshio Maore ili wapvehwao ha igozi sha nvuu. Ama izo ratanabahi, wandru wanu ngwadjao randzi nde mfumontsanu rakaniyo, ikao baadhwi yahao wadja leo, djumwa inu wadjau, ye markabu ya Citadelle ipvahiza wadjau, wandru ikao warengwa ha igozi sha nvuu ikao kwatsina hata stishahada za karatasi tsoka uyontsi. Na holiho ndo wandru wahadja wanu, mdrumshe mdzima hadjitamka uonesa ukaya harengwa randzi nde mfumondraru rakaniyo, kiasi ya ukaya ye djumwa ya djana yakaupvehwa harumwa le siwa la Ndzuwani, ika ntsihu ya tsanu randzi yagamatiwa ne hifadhwi ha uhantsiwa harumwa centre de détention ya Pamandzi. Na holiho ndaye haonesa ye ukaya nge halawa yatsahe hindru dukani hunu hagamatiwa ne hifadhwi. Ama ha masikitifu, ihamu yaloniyo ndawo yakaya hakana wana watsanu ya warantsi ho dahoni. Yeo wana wanu e makati yanu ngwaona ndopvi, e jukumu ngiona ndo. Zinu mingoni mwa ze ndrongoo ikao ngazitriyao mushkila mwindji harumwa le suala linu. Holiho wana wanu ngwangamiyao, baanda ye madhwamana wahao warengwa ha igozi sha nvuu waredjeziwao harumwa ye masiwa mandrwadjina ya Komori. Haizo ngaridjo wonesa ya ukaya hulawana ne mahadisi yanu, ika shwabaha ye wananyasi wahe Facebook FM wafanya majadiliano baina ya Nadia Turki yakauwakili le kungumanyo liwanao ne opération Wambushu, ngapvo wadjau Houmed Msaidie, mkalimani wahe sirikali, yakauwakili sirikali, na Ibrahim Abdourazak Razida, ikao weye nde mkalimani wahe Front Commun. Na holiho Houmed Msaidie hahakikisha uka ndizo wandru wanu ngwadjao, ama ye mahadisi yahao ne daula ya Farantsa ndo ukaya pvatsipvehwa fujari yanu rambao madélinquants. Na yenge na yakini ya ukaya madélinquants yanu kwatsuhudja, ama wadjao wanu wandru kawaida. Narimwishiliye. Rishiya, na sino, ne sirikali ya Farantsa, ukaya, oui, nge lazimu ye circulation ikaye harumwa ye masiwa yo male, kapvatsina ndaipo, wakati kapvatsina solution katsiliyo, ukaya ndzo ke circulation, wandru wadungilana, wandru wadjulane, besho hata wakati, hata wakati, ngawadjao, miharibati, yo karina shinda ziye nde hila he dunia. Sha, ulawana nizo ikao, ndizo e sirikali ya Shifarantsa wakawapanga, tsi ramba ka harumwa e circulation iyo, eka ireprene, hukaya e sirikali ndo hamba, uka nge lazimu ye meli ndo yenda no hudja, eka ireprene, ngasina ezazalihaniha ne opération inu sisi karina urawa. Eka msiha wandru ikao wamba ma radicalisés islamistes ndo hamba. Eka msiha wandru walo harumwa bande organisée, bande criminelle organisée. Eka msiha madélinquants si karina warenga. Tsi bahi, ramba uka odjo warenga, ndo uka wakubali, uka ngwadjao zao. Nyinyi mwono, ze tsubiri zinu emeli yahenda, mwendji, waredjei, wandru wa kawaida, watsona hata problème baina e politique yahatru sisi raamini ukaya kapvatsi shawiri lilopangaliha, pvatsina ukaya, pvatsina upvira harumwa mahadisi. Ne mahadisi yayo, apvaha yasa yatsuhu, Yatsuhe daraja ya ukaya tsoka mahadisi ya Mfarantsa na sirikali ya Komori ba. Sha lazima, lazima yandjiye wadjau wa Maore wakaye harumwa mahadisi yehu. Na wao ndo mahani kao sisi kisirikali, ngaruhundrao udziro kabisa, ukara katsushinda raparisa wao. Uka wakati rakahundra indépendance, mndru yazalwa en 1975, apvo ngena 43 ans, wo katsina mazoea, katsina ndrongoo tsuka yontsi ya mfungasane, heli ya Komori yaka kabla yao. Donc sisi, ngariaminio ukaya lazima rihadisi na sina Maore. Tsi bahi na Maore na Wafarantsa, tsi bahi. Dja haina conflit iliyo harumwa ulimengu kamili. Ini kontsi ya kiulimengu, ni ya kimabavu, haya wamvu mo ONU, wamvu mo OUA. Na holiho nde zambishiha zinu, hunu Ibrahim Abdourazak Razida, nguoneso ya uka ndrabo aswilan, kapvadjafanyishiha mahadisi baina yahe daula ya Farantsa na Komori. Ama nguamini ya ukaya, ezidjiri uleo, zinu zilawana ne mahadisi yafanyishiha omwaha 2019, yaani 2019, baina yahe daula ya Farantsa ne daula ya Komori. Narimwishiliye. Wa Komori swakura hwambilwa ndrabo. Wandzo concret, wandzo ndrongoo za kweli. Ye mahadisi yafanywa baina yahe Mfarantsa ne Mkomori ngayo ndapvi? Mahadisi yafanywa madzima, yafanywa ngamdjuwao ukana ye ndini ukombozi inu, tsi ukombozi, tsi umbushi. Inu ndrongoo wazitayarisha wo rangu 2019, hata ike leo. Na waitayarisha ni sirikali ya Sumani, ni sirikali ya Farantsa. Yo ngawo mgwadjala tsi wono uka ngawo ina ye accord yo, nganyinyiya. Donc, waelewana hawenda mwendeleo ha mada yao. Sha, iyo tsi ndo wanu kapvatsi pvahanu waonesa harumwa ye accord yo uka nge ladhimu wabulwa mahadisi. Nge ladhimu zifanywa zinu zifanywa. Donc, hawaswili, harumwa ze ndrongoo izo. Wo kamba ngawandzo wabulwa mahadisi, wo ndo mshindzi wa ndrabo, andi zila Château de Sable. Eka itsokaya, ridja waswili harumwa daraja ukana rihundru yezi, ye front, wahundru yezi. Ele suala linu ngaluka harumwa ye table ya lazima. Lukana kanga ndo rakentsi, rihadisi ndasi ne Mfarantsa zise yapvo. Non. Nge ladhimu liredjeyi harumwa ye table des Nations Unies. Haina usiku husha, ze bei zahe ze billet za avion ngazitsungu hwenda na uheya daraja na upanda. Randzi ndo wafanyao ye misafara ya hunu ndani, na ye misafara ya pvondze. Haizo rionana na madhwamana wahe le shirika la Kenya Airways uhusu le suala linu, na wo ngwaonesao ye sababu ye ze bei zahe ze billet ziheyao. Ngapvo ndrongoo zindrwadjina zindji zisababishao mheyo wahe billet ika tsi nde mafura bahi. Hakika mafura yaheya ukaya heya nukta 80 harumwa djana, heli rakauhula. Hunu Komori, rihana nyushuru zindji. Ze nyushuru ziha zindji. Ngapvo mfano nde nyushuru yahe ye passager, yaani ola client, ola raiya upashio avion. Hana nyushuru zindji kuko yo ulipva. Yala mapesa, yala mko udja pvanu mhulu ze billet. Pvala eka mfano udja uhulu billet riali 10,000. Sha pvala nge mkini hao ka harumwa 4,000 hata 5,000, yala tsi mapesa yahatru. Yala mapesa ya nyushuru. Ye komisaria yaho usawa wahe mdrumshe ne mdrume watriya ndziani barnamaji ya huvirilia na utunda wana watiti ikao ndo warendwao zitrendwa za kifujari. Inu namna ya uka wake dingoni mwa wana wanu ha huwaredjeza ze ankili zahao, holiho ngaridjuwao ya ukaya wana hama nda wanu yeka wadjirisiwa zitrendwa hama nda zinu, lazima wo ukana taabu za ankili. Na hunu narishiliye Bibi Maisara Adam Mondoha, commissaire jimla wahe genre, yerinika windji wa maelezo hulawana ne ze anzima wazitria ndziani ha huvirilia o wana wanu. Sha eka mkisha udjiri, haini isiwa ngapvo psychologue ukao ufanyo hazi ne service d'écoute, ili wangalie mwana uwo ya akili heli iliyo, ni heli ya jumbe iliyo hata ya makinishe, ye mwana yadjuwa kuredjei normal, redjei rimwankadre. Kaidjaziya ya, eka risa izo zisa zifanyiha, sha ngapvo heli tsena ya humnunga. Risihu mtsahe mwana yatsahe ya shawiri. Waye, waye. Yarambiye uka mimi tsikandza ni continuer usoma ho likoli. Hawa, mimi ntsutsaha nisome tsena, tsidjwandza nisome mhono wa hazi. Omhono wa hazi uwo, yapvo eni yarenga ye décision yahe, ngari assister yasome, rirudi ri assister yahundre ze matériel, yadjoka pvandisa ye hazi. Ye likoli yo nde yawalimisha ye mwana, idjo humsongesa maudu, yahundre ankili ndjema, ya hushinda yarenge dhwamana. Apvo nge, riwa ha likoli zindji kabisa, ra Ngazidja, ra Mwali, ra Ndzuwani, likoli pvokao zika huwahwa harumwa ze normes, hauka ngapvo likoli zawahwa, sha kazidjaka ufikiri ye environnement, nana ze ajali, ukao zo udjuwa uhuna wana walo ho likoli, ze ndrongoo izo rizifikiri zontsi pia harumwa ze likoli pvokao ndo raka uwaha, hayini wakati randjia si huona ye différence ya izo zaka zawahwa hale, na izo ukao ndo sisi raka. Dunia Web. Ye makati ya mwiso yanu ngaritanabahi umtsangayo ha windji wahe malundi. Malundi ikao ngaridjuwao ya ukaya yo udja na mbwade ha mfano nde paludisme. Haizo ye madhwamana wahe idara iwanao ne le dundi waparao wakazi wadjihifadhwi ha udjipvukanisha ne mwanga wahe le dundi litriyao ye nderema. Narishiliye Ali Tabibu, mudiru jimla dhwaminishiwa ye idara ya mwano ne le dundi harumwa yentsi yahatru. Ye makati yanu nde makati pvoko le dundi lozalwa hakuu, uka ngamdjuwa ukaya le dundi lozalwa harumwa madji, na ngasi wakati pvoko raha ya sihazi kayidjanda zalwa, sha wadja harumwa sihazi ndo wakati pvoko pvoka joto, na le dundi lozalwa hakuu wakati pvalo madji na joto. Yo nde mana pvoko wakati unu, rangu janvier hudja, le dundi ngilo ha windji. Enge ngamdjuwa ukaya haswa hunu Ngazidja hina dahu ngilo na isima, na hayina msihiri ngilo na mna isima utawaziza, itsongeza ukaya hunu Ngazidja makati yanu le dundi haki lizalwa hakuu. Yo nde mana pvoko ridjotsaha walo malahoni, walo midjini, ha handani waone namna ridjosaidilana si nao, ezisima zibaziwa, ika kapvatsi ze nshida za ubaza ezisima, sha wandru wakubaliane watsahe wana zimfi pvoko ule zinyamapa watiye. Sha ika zizo katsushindo mkini hara ngoma ndoni, yapvo ndo ukaya wandru waredjeye harumwa ze mustakera pvoko ngizo zindji malahoni, wandru wazirumiye, wandru watsitsa uze le joto laho wakati, holiho nde le joto lahe nderema, uka le joto lahe nderema, ilo lo ulwa hitswa, sha le joto laho wakati ilo kalwa mndru hafa, uka ye nderema yo twa duniani, no le joto laho wakati ilo mndru shinda hakingia hata haenshi. Ha mara ya saya, Ali Tabibu nguoneso ze barnamaji walo nizo ili uzima hatio wade wa nderema pvanu ntsi dju. Ndo hambiye maraiya ukaya pvanu ye unu barnamaji ngasina ye le dalao la huwe maundi, ngasina zila mashini, sha maal asaf, karitsina ze nshida zo lipvo wandru watrende dalao, itsongeza ukaya katsudjo fanya ze ndrongoo izo apvaha. Sha ze mbio ngazendwao, madhwamana ngwandao ze mbio izo, mu muda, inshallah, utsudjoka wa hule, ribarnamajishe midji pia ye Ngazidja, ritrende dalao, rione namna nderema idjo redjei dingoni, haswa iyo nde barnamaji pvoko irantsi hunu, sha wadjau nge lazimu, ambese, harumwa wakati udjoka mfupvi, wandru waone ne maundi mandru wadjine, pvoko tsi nde hata nderema, wandru waone namna ya punguza, ha ujimla iyo nde namna ze fikira zilio. Hata mpaka ndapvanu wastaamilifu wandzani watukufu wahe Dunia Web, ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari yahatru yaheze nyakati zinu. Ye zaribakia pvo nge ndo humbeshilani marahaba ula muda ikao mstaamili ya ubaki pvadzima nasi. Naomba Mwenyezi Mungu ridje rionane tsena harumwa taarifa habari za saya, yeka ye Jalla wa Iza hari hantsina mwano.